DG. Ça, c'est mon bike check. Le frame, c'est un Sunday Anchoise marron édition dans le 20.5. Ce frame-là, à Géo est vraiment cool, c'est facile de faire des tricks. Il va bien. Ensuite de ça, j'ai la Bars Flight Sierra. Elle va vraiment bien, nouvelle Bars. Elle va bien. Ensuite, la Stem, l'Animal, la classique. La 17 Animal aussi, on garde le même thème. Les pneus Animal, la roue Odyssey, Bandero, stock. Peg Shadow, il glisse vraiment bien. Une bonne aération. Les Upguard Knight. Ensuite de ça, Cranks Primo Holobite, vraiment solide. Pédale Odyssey, Sprocket Primo. Le seat, c'est un King. J'aime vraiment la shape, elle est slim, comme ça. Ensuite, les pneus à l'arrière, Animal ASM, Upguard FPM, et Peg Shadow. That's it.